most important, the line is to pass to the color sorting machine to spot the color green and white. Then you will see only the last one, healthy one, or clean. Coming up is our bagging process. You cannot need good presentation to sell in market. One of our recommendation will be the vacuum packaging rice. It extends the shelf life of fibers and keep the rice quality. The higher quality is Indian rice. 这是盐米的，我们这里是常见米，有些sample给你们看。哇，那是常见的。那个黑鸡肉卖多少钱呢？这个珍珠米，2 kg 一包20块。2 kg 20块，1 kg 10块。1 kg 10块对。我们这里的米就是常见米，就是从多嘞。这是什么？This is the seed. This is the seed long grain. 大概 long empty. Or with the hard seed to produce brown rice here and get. 玄米。あれは。And this is wet rice. 出荷するときはこっち。 From the seed. 出荷。売るときこっち。両方ね、両方ね。両方とも。正規は健康的に欲しいのこれ。これ。何が見たくない？糙米比较贵。これが高いっていうか、もっとです。糙米这个2公斤玄米の方が高くて、精米した白米と玄米した方が安い。健康志向でこっちの珍珠糙米比较贵，22块。2种，这个圆的好像有粘性的，同一样米表不一样。这个的珍珠米的糙米，珍珠米的糙米就是这个22块。这个珍珠米普通的20块，珍珠小米22，这2包22。そうするとね、現在は例えばこれがいいやつが2キロで、これが1袋2キロで22リンギット。これが最後にこれが2キロで20です。2リンギット違う。なんで精米した方が手間がかかるのに、そっちの方が高いんですか？こっち。为什么这个应该是在加工的时候应该是更比较贵的，但是这个还贵过这个。哦，我们这里的话，糙米我们要细心的磨它，所以它工序就比较复杂一点，要用小型的机器做。機械が違うこっちのもっとなんていうか、これ加工するときこっちのがもうちょっと難しい。玄米の場合は完全な玄米じゃなくて、肉付きとか。そうそうそう。もう一回。こっちのがそうそう簡単に機械だけ。8分、7分、5分ぐらいになります。白米就直接做。最初にこっちやっちゃうと玄米。もみを。あれだね。薄く切るのが難しい。そうだけど、中間の精米しとくとか色線入れたりとかすると、外すけん、ロスが出るけんからやっぱ高いとよ。超流米じゃない。这就是他们一般吃的比较圆的。そうするとこの米が見ると、台湾の本来米と一緒にカリフォルニア米と似てるね。そうするとこの米はすしでできる。粘りがある。一般の場合は細い長いの粘りがないの。パサパサしてるね。私今見るとこれが丸いやつね。普通の玄米、肉付きぐらいしてなんで食べないかまだいっぱい今日。微妙な調整ができる。也是那 OLED 不是一直在这里。这边做的比较难，这个我们做的米就是这一些普通常识的，这个是白米跟长米。玄米また这里这个是台湾进口的，不是本地的啦，我以为你讲本地的，只有这边的米前面那个米白了。因为我们这里只能种长期的。ここはこの米やっぱりちっちゃい声で小さいからね、台湾。だからレジリータの本来米。本当ここの米は全部これ。加工用ね。全部ここだけ。どうせ作ってるのは全部これ。輸入したんだよ、それ。あれが輸入品だから高い。もう精米。違うか、違うか。これが。那个13，大概これ是5キロで13。5キロよ。13。2キロで22。23。今輸入品で、これが元気さ。だから5キロで。これだけだと思って。だからもっと安いこともあるけどね、10キロで
サウンドともあって、だから種類によると ABCD あるからね。OK。今ね、マレーシアでは、米の収量って減ってるんですか？キロで400円ぐらい増えてる。キロで400円。本当に言うと減ってると思いますね。今日は大学に行ってからその質問があります。私は観光ガイドベースから高齢者のにはないからね。だからあの質問が大学で。高い出産の人全然違うね。そんなことない。英語しゃべってもるね。谢谢你啊！谢谢你，有了解资料，谢谢你，ありがとうね。ありがとうございました。テリマカシ。详细，还要照片，原来跟他照一下，还要照片吗？你来了是开出去开啊，OK。2人はちょうど彼とここで別れこれから中の人。どうもありがとうございました。ありがとうございました。その場でね。わーでセスナで振り回ってよかった。
今日本のもっと新しいやり方、これにあるものを見るとまだですが、ある時見ると懐かしくて高いですからね、古い音にでもあるものを見ると面白い。いや、やり方今とね、日本はと違うところがあるからね、さっきのビデオ見るとだからちょっと技術。そうです。お世話になっております。ちゃんと色線も入ってるしさ、一通りの全部が、ね、もうちゃんとこうラインが全部できとるけん。わかりました。向こう入れてからね、乾燥風類入れて、もみ外して、精米して、水かけて、そこでかける。本当に積量が半端ないな。あれって積みが半端ないよ。あれはリフト持ち上げ機はあれ。リフトは？はい、わかりました。でもそれでも3分。3分かよね。どうやろう。10キロやったね。10キロ。こっちの持ち米も長いでしょ。持ち米でも長い。だから米が
取り扱い料いくらぐらいですかって聞いてもらっていいですか。何ですか？定価の取り扱い。それと売り上げ販売。ここは会社工事。这边是个人还是随机？你看这个是私人公司的，所以你这边收来的比以前多少？这个知道吗？没有，这个比一年这边来这边的。これぐらいの。これが小学校このための。こっちは社長じゃないの。現在の売り上げは10秒今下の。いや全部。因为我全部的那个产权人都还是啊，养有病的有没讲过？まだ全部ね、運送とか全部ね、基本的にじゃあ農学校の正解とか生産する人たちが見て向こうにさっき見たどこかの人ですよ。大概是在那边这个地方就到我们收的。作ってもらったのここは全部ここに。買い上げ。全部だから周り生産の全部ここに。ここ買い上げ。だからこれが特別のライセンスがないとダメ。ライセンスがないとだからこれちょっと。これ何かわかる？お兄様これこれは？混ぜるんじゃない？混ぜるわ。そう。さっきのあそこに家に見たのがねがせんべい卵でしょ。卵の泡立て器。泡立て器でも小学校の時やつ正月前が大変疲れるわ2つ乗って卵が50個100個もっと大きいのが2つの手でやるね。これ見てここにあるわ。卵の泡立て器や。懐かしいわ。お兄さんどこ行った懐かしい。Okay, thank you. Have a nice day, thank you. 昭和の人ね。ヤシの実ジュースや。美味しそうですね。これが。これなんか入ってるんですさっきのあれじゃない？甘いやつ。違うじゃない。あれ？そう。マティー豆の味したやつ。あれはいいよ。これでもう一回あるのかな。動物のための米だ。アニマル。飼料米。飼料米じゃないの。飼料米って言うんですか。猫も分からんけど。猫も食うんでしょうね。ここが若干安い。17リンギットか。また1時間半戻らないかんですよ。お、1時間半。すごい。
Dia mungkin sini discussion sini. Oh, discussion sini ya. Tabung koko, jambu koko deh, ya tuh. Mungkin lah. Mungkin ya. Yang ada soalan makanya. Discussion pun dekat sini. Tapi dekat rimba tu kita tanya kan sekarang.アスカリさん。アスカリです。よろしくお願いします。アスカリさん。アリシャレナンバーワン。大先輩。これあるのが。何もね。ちょっと。ちょっと待ってね。素敵。Oh deh, saya kan long time nak kasi. Usually everything is secret researchers. Okay, welcome to University Malaya. Yokoso Malaya Daigaku. This is our University Botanical Garden. これは大学の植物園ですね。The Botanical Garden itself started in year 1974. 1974年からスタートしました。The garden is over the other side of the building. So this is just the administrative building. ね、この建物はもう管理のビルですね、アドミニストレーション。 So we have a little bit of exhibition for tropical rainforests. 熱帯林の少しね、展示があります。And upper level is the research facilities. We have the herbarium, which functions as the library of plant specimens. This building. This building. で、上はですね、上は研修生と図書館になります。そのね、こういう関係の。So and the other rooms in this building as well. There are some more rooms. Those are the laboratories for plant research. で、この建物のちょっと隣にはまたラボもあります。研究のためのラボがあります。So we do walk around here. So people from this country, our ancestors from this country, they know the forest itself is very useful. They produce many things from the jungle. で、昔はですね、の人はもう賢いです。やっぱり森からね、取ったそのいろんなものを家具とかね、帽子とかになるんです。そうです。 Yeah, bamboo, rattan, ラタンとかですね、バンブーとラタン主なんですね。 and also tree barks. トリーバー Tree barks from the tree. これもですね、これはそのトリーバーというね、葉っぱからい So ろい you ろ roll it and you make rope. それを巻いてね、 Yes. 紐になります。ちなみに今はやってる人はいない。 But now how people are not using only. In the jungle. I mean the native people まだ原住民はまだ使います。 still using it. 原住民はですね。 And also the leaf. で、その葉っぱもですね。
And things like this is for to cover food. これをその食べ物をカバーするためなんです。This one, people still using it, 今は even も in the town. う今日もね、街でも結構使ってるんです。Musical instruments, あと楽器ですね。herbs, これはハブですね。スパイスとかですね。 cinnamon, シナモン。medicinal product. あとはいろんな漢方。さっき盛んに郷さんが言ってるのです。これです。郷さんが必要なやつね。そう。郷さんが必要なの。そう、それが正解です。昭和35生まれの。これ。郷さんが必要なやつ。とんかつ割りみたいなやつ。とんかたあり。はい、まだ惜しい。The tropical rainforest is very rich in diversity. So here we highlight some of the fruits, seeds だ from か the ら本当 tropical はね、 trees. 熱帯林はですね、もうそのなんていうんですか、いろんなね食べ物とか果物をもうでいくつかの果物を今ここには見せます。This is one of the most important timbers in the country. They are tall, big trees. Okay? So they have these fruits, come with wing. So when they drop, tall tree. そう、もう高いからね。だから上からこのどれくらい飛ぶんかな。何キロか。 How far can 100 meters? 100 meters about. 今100メートルです。It's mainly to protect the seed. If it drop, you break. そう So it's not 種をね守るためなんです。直接売ってくらいよ。そう。これ折り紙でキンダーガーデンの羽付きみたいな。で、これもまた有名なんですね。食虫植物。One of the important character for a tropical forest is in one forest you see many different species of the same group で in one place. もう一つはですね、その一つのところで、食虫植物なんですけど、いろんな種類があります。それも一つの熱帯林の特徴ですね。And if you look at this structure, this part is actually from the leaf. The leaf, the middle part of the leaf, it became long, and then to form cup. This one actual or Actual size. Actual size. no, this one replica or Replica. These are all replica. Okay. レプリカ。 And this plant only live in places where there's very little nutrients. They cannot get nutrients from the ground. 栄養の少ないところだけ食虫植物がいっぱいあります。That's why they need the cup. だからカップがあって、そこでね、また虫とか昆虫を。とかありがいいけどね。So more posters about the あと diversity. いろんなね、昆虫とか。これが。And the largest flower in the world. 世界で一番大きい花、ラプレシアという花なんです。ポケットモンスター。Rafflesia only appear as flower. It's a parasite. It lives inside this plant. ね、これは花なんですね。でもパラサイトなんです。And the flower took 9 months to become big and open for 4 days. 9ヶ月つぼんの。その開くのは4日間だけです。幻の花や。幻の花ですね。キノコみた We いな。 have male flower and female flower on different plants. オスとメス、フィメルとはまた違うところにあるんですね。 So in order to fertilize
or to have sex, you must have both plant open at the same time. もっと大変です。やっぱりその簡単に言えばセックスするためにやっぱり両方ともちょうど開く時期が合わないと、だって4日間だけですから9ヶ月間待って。So the male flower has to be very lucky where there's a girlfriend open at the same time. 4日間だけですからやっぱり運が良くなければいないんですよ相手が。トンカーに飲んでもいないよ相手が。And everything for 9 months. でその後また切ないそう切ないね。9ヶ月間また待たないといけないんです。I think we go to the greenhouse. We have orchid collection. ちょっとグリーンハウスのところね、ランのコレクションがありますね。そのランを見ましょう。OK、ここから。ナイスコレクションだ。This we highlight on the green forest. But not so much of the color. いやだ。はいどうぞこちらへ。Representative, one representative. 伊藤さん、ちょっと代表だけで、これ、伊藤さん、代表、今日日付ね、名前あと。ああ、天国から地獄でした。シャツ。あら。メイン側で。エアコンの室外めちゃくちゃある。すごいですね数が。10個以上。出たくないけど取らないと。đi học sinh. Chỉ đi học sinh thì Dạ, học sinh thì người ta là nhiệt độ. 一年有幾團？ Dạ đó. はい、どうぞ。So the garden started in year 1974. So it's 44 years. 1974年から設立しました。だからもう40年以上ですね。My garden is over that side. まあもともとは向こうこのねから少し離れてるところがスタートしました。 So the garden was a rubber plantation. で So も we replaced the rubber. もともとはあそこはゴム園だったんですね。 So garden is 60 hectares. 60 hectares. 60ヘクタールです。This part, 結構広いですね。 this building started in year 1997. まあこの建物は97年からできました。そうそうまだ比較的に新しいですね。 So it's rather new, and then we have greenhouses for experiment. であそこのグリーンハウスがありますね。研究のために。 But we use one of the unit to keep rare plants from the jungle. で一つのねそのなんてハウスは特別の植物とか花とかですね。めったに見れない花と植物を保管するところです。 You are going to visit that one. さあそこを見ましょう。ラフレシャール。日暮らしみたいなことな。水でConservatory.
rare plants and orchids. ね、めったに見れない、ね、植物とランの保護、まあ保護みたいですね、保護センター。So here in this botanic garden, we do research, we do education, at the same time we do conservation. ここはまあその教育もするし、ね、その研究もするし、そして保護というのもやっています。This climber itself 見てください、あの植物がね、その長い。is a very rare plant. あれもめったに見れない。So we have it here, we grow it here for about 13 years, and 3 years ago it started to もう fruit. 13年前から植えました。やっと3年前からその実が出てきたんです。10年もかかりました。Then now we grow it and return them to the jungle. そうで今はそのね種をねここで植えてその後森に戻しました。じゃあ絶滅危惧種的なものですか？ Almost extinct ね、サンソレイ Yes, very rare. Very rare in Peninsula, Thailand, and Borneo. 絶滅ですね。最近はめったに見れない。Big white flower bloom open at night. でその花が咲くのは夜だけなんです。Okay. Outside we have ginger. あとは生姜とかですね。 Those are ginger. The ginger with red color flower and pink flower. 神社あそこもねまた特別の生姜神社なんです。こういうピンク色の花、 Pink, red, and white. こういう白いこういう3つの花がこれ全部生姜です。白いピンクとね赤。 And we use the flower for cooking. でその花は料理作るときに使います。それが一番美味しい。山梨which one is Pink color. ピンカー。 Laksa. やっぱりピンカーだが。生姜 Now let's go in. はいどうぞ中入りましょう。生姜らしいですよこれ全部。背の高いの。うん3つ種類が生姜